Ay aqbayli, ay aqbayli, ireffed aberrani. Ay aqbayli, ay aqbayli, yettaǧǧan gma-s yeɣli. Ay aqbayli, ay aqbayli, ireffed aberrani. Ay aqbayli, ay aqbayli, yettaǧǧan gma-s yeɣli. Donc, ad nettɛawad, ad nettɛawad, ad nettɛawad. Wa d-neqqar, wa d-nhedder belli Iɛerbuben Algériens inselmen sserɣen-aɣ. Iɛerbuben Algériens fkan axeṣṣar deg-neɣ, kksen-aɣ tamurt-nneɣ, kksen-aɣ laṣel-nneɣ, kksen-aɣ tameslayt-nneɣ. Iɛerbuben inselmen Algériens fkan axeṣṣar deg-neɣ. Ssawḍen armi dayen ulac, atan rran akk arraw-nneɣ ɣer leḥbus. Ssawḍen rran-aɣ ad nettemter tura, nuɣal deg umkan-nsen. Zik d nutni i d imeksawen, ttasen-d kessen ar ɣur-neɣ, tura d nekkni ay yuɣalen d imeksawen-nsen. Nefka afus, nɛemmed nimsus. Aql-aɣ nemsus yid-sen tura. Bɣiɣ kan ad ẓren kra n Yiqbayliyen, ma yella tesɛam kra ujajuɣ, yella Google. Ad s-iniɣ i Google yiwet lḥaǧa. Quels sont les pays arabes du Moyen-Orient ? Selon INSEE, Chypre, Liban, Syrie, Irak, Iran, Israël, Jordanie, Arabie Saoudite, Koweït, Qatar, Bahreïn, Émirats arabes unis, Oman, Yémen. Ulac Algérie, ulac Kabylie. Les pays arabes, Chypre, Liban, Syrie, Irak, Iran, Israël, Jordanie, Arabie Saoudite, Koweït, Qatar, Bahreïn, Émirats arabes, Oman, Yémen. Walaɣ ara Lyaman, neɣ Lyaman leɛben, ulac-iten. Oh. Et pourtant, Qatar, Lbaḥrayn ur telɛib ara. Oh. Ur lɛiben ara, ih. Les Émirats arabes unis leɛben, ur ẓriɣ ara. Ɛuman, yerbeḥ, yelɛeb Ɛuman neɣ ala? Ur yelɛib ara. C'est-à-dire l'Algérie tewwi deg umkan akk wwi. Liban telɛeb. L'Israël, diɣen taki تقع إسرائيل في Moyen-Orient. إحدى العرب. Normalement ad leɛben. Normalement d nutni ara ileɛben, wala nekkni s les Kabyles-agi. L'Israël i ten-iqerben. Ana dans le même continent. Nekkni nebɛed-iten. Nekkni 4000 kilomètres, neɣ acḥal, ma ɛeddant ara. Acu aɣ-yawin nekkni ad nleɛb yid-sen? Ah? Alors, bɣiɣ ad ẓreɣ tura yiwet lḥaǧa nniḍen. Quel est le pays des Amazighs ? Selon Wikipédia, le terme amazigh est commun au Maroc, en particulier chez les locuteurs du Rifain et du Chila de l'Atlas central, en 1980, mais ailleurs dans la patrie berbère, un terme local plus particulier, comme kabyle ou chaoui, est plus souvent utilisé en Algérie. Voilà, ur d-nenni ara belli les Amazighs sont situés au Qatar, au Moyen-Orient. J'ai rien compris, lḥaṣun. Ẓriɣ belli llan Waɛraben di l'Afrique du Nord. Est-ce qu'il y a des Arabes en Afrique du Nord ? Voici des informations provenant de la source Wikipédia. Les informations de la source. Alors, tesɛiḍ l'Égypte, langue officielle arabe, la Libye, arabe et berbère officiel, le Maroc, arabe et berbère officiel, Tunisie, arabe, meɛna l'Algérie ulac-itt. Tettekka. Pays, donc superficie, pays, territoire, superficie. Yenna-d acḥal la superficie-ines, ur ttwaliɣ ara mliḥ. Maroc, 456 570, acḥal akkagi. Le Sahara occidental contesté, la Tunisie. Meɛna, ay atmaten, ḥetta l'Algérie, qqaren, tettekka ara. Donc l'Algérie est française toujours. Ulac-itt di Wikipedia, ulac-itt di Google. D lewhayem. Ur ẓriɣ ara acuɣer. Qui sont les pays d'Afrique du Nord ? Selon eda.admin.ch. Afrique du Nord. Tunisie, Libye, Maroc, Égypte, Algérie. C'est des pays. Un, deux, trois, quatre, cinq. Hein ? L'Afrique du Nord. Les pays de l'Afrique du Nord. Acu nniḍen, acu nniḍen tura? Ur ẓriɣ nekkini, l'Algérie est-il un pays arabe ? Selon Wikipédia, la constitution algérienne définit l'islam, l'arabité et l'amazighité comme composantes fondamentales de l'identité du peuple algérien et le pays comme terre d'islam, partie intégrante du Maghreb, pays arabe, méditerranéen et africain. Azwaren-aɣ ar kullec a winna. Ad s-tiniḍ Leqbayel ur ɣrin ara, neɣ bla Rebbi ar d Aqbayli i iketben akk annect-agi. Yekteb-it akk ar Wikipedia, annect-agi ula ad yekteb. Ah, l'Algérie, c'est un pays, c'est une création française. Rǧu kan, ah, ternu ɣer sidi. Qui a créé l'Algérie ? Selon Marianne, si la France a créé les frontières algériennes en 1830, l'État algérien a été créé par l'Algérie indépendante en 1962. La France a créé les départements français d'Algérie et non l'État algérien. Ah oui, ça fait l'Algérie en 1962 tkumaṣi. Wikipédia, l'Algérie tkumaṣi en 62. Il a été créé en 62. Ça fait qu'il a, ulac-itt. D ayagi bɣiɣ ad ẓreɣ, justement. Cette phrase, l'Algérie n'existait pas avant 1830. Fait-elle allusion à la nation algérienne ? Et voilà. Ah ? Ça veut exister là. Amek alarmi tuɣal d pays arabe tura? Pays palestinien, arabe, musulman, islamiste. I 62 tkumaṣi. I 62, Muḥemmed, acḥal i k-yebɛed. Lislam, acḥal i k-yebɛed ar deffir. Terre sainte de l'islam. Putain de merde. Awal aqa, wigi ḥercen akka, wigi ɣran aqa ketben Wikipedia, ad kurijin akk ddin Rebbi n Google-agi. Bac akken ad nfak akkin asuyna-tagi, la vraie histoire, ad teqqim d la vraie histoire. Ḥaca, tout est faux, tout est archi faux, ad tceggiɛen ḥaca ayen n diri, fell-aneɣ ay atmaten. Ẓriɣ ara tura, quel est le rapport entre les Palestiniens et les Algériens ? Selon Wikipédia, aujourd'hui, l'Algérie est un fervent partisan de la Palestine et du peuple palestinien, ne reconnaît point ce régime et n'a pas de relations diplomatiques avec Israël. Mais il n'a pas de relation avec Israël. Mais tagi d tuqqna tuffra, d cache-cache. Mi ara tefkeḍ iṣurdiyen i Palestine. Ah? La banque-ines, d anda tella la banque n Palestine-agi? D Israël. Ah? Ṣafi amek? Ṣafi nnefṣ nnefṣ, neɣ amek? Anta i d-ma nnefṣ nnefṣ? Ṣafi ssuqna tuffra n weɣyul deg utemmu. Le gouvernement algérien est ami des Juifs. Et ils sont tous des Juifs. Le gouvernement algérien yettɛawan les Juifs, yettak-asen, yettxelliṣ les Juifs mi d-ḥellan, bac akken les Juifs ad ten-ǧǧen tranquille, ur d-qqaren ara tidet mi d-ḥellan, ad ssiwlen i Palestine, axawi-as-ten. Anda tettɛici yelli-s n Meḥmud Ɛebbas, i leɛnaya-nwen? Anda tettɛici yelli-s n Arafat? Arraw-nsen akk anda ttɛicin? Aḥlil. Meḥmud Ɛebbas-agi, d'ailleurs, yenna-t-id, win ara d-yinin belli les Juifs diri-ten, ad yekcem ǧahennama. Sliɣ-asen deg discours-ines. Wellah ma ẓriɣ acu ara wen-d-iniɣ tura. Aql-aɣ nekkni ad nettnadi. Ad nessimir i wacu ad tfehmem. Ad tekksem akka, Amek ara d-tekksem? Amek ara d-tekksem iman-nwen d ssiɛqa-agi, lmerḍ-agi akka ken-yuɣen akkagi? Kullec yesɛa ddwa, a ddin n Ṛebbi, ḥaca kunwi, ay Iqbayliyen. Ur tesɛim ara akk ddwa akk. Ur ẓriɣ ara ddwa ujeǧǧiḍ i wen-ilaqen, amek? Tella ddwa ujeǧǧiḍ, tella la pommade, yella ṣṣabun. Ḥaca tessirdem s ṣṣabun ujeǧǧiḍ. Ad tekksem akin taɛerbubt, ad tekksem tineslemt. Lmux-nwen ad yuɣal ad yecket. Ad tqeɛdem iman-nwen, ad txedmem tamurt-nwen. Agud Ṛebbi, init-iyi-d, i leɛnaya-nwen, ma ur yi-d-tennim ara, acuɣer ttwaliɣ akka tudrin ur uɣalent d tudrin, ur uɣalent d les villes. C'est-à-dire d la ville ur tewwiḍ ara, d taddart ur tewwiḍ ara. Mačči d taddart tɛedda, d taddart ur tewwiḍ ara, d la ville ur tewwiḍ ara. Ad d-iffeɣ yiwen deg uxxam. Aman ulac, trisiti ulac. Di taddart i telliḍ. Ah, di taddart i telliḍ. Ad truḥeḍ ad txedmeḍ, ad d-taɣeḍ tacekkart uyefki. Ad truḥeḍ ad d-taɣeḍ tabagiṭ. Ah, aql-ik di taddart, a ccmata. Aɣ-d taɣaṭ, aɣ-d taɣaṭ. Aɣ-d taɣaṭ Ṛebbi, ttxlaqen-k i taddart. Zik nekni, a xuya, ur ẓriɣ ara amek akka i tbeddlem akka. Tettsetḥim s lmal, neɣ amek? Neɣ ur tḥemmlem ara ad tesriḥem zzbel? Ma yesɛa walbeɛḍ tafunast, ad ken-iffeɣ leɛqel, ilaq ad tt-yezzenz. Ah, yettraḥ zzbel, yettraḥ. Ma yesɛa walbeɛḍ ayuzaḍ, ad tettnaɣem alamma yezzenz-iten. Aql-aken-id di tudrin, ad tesɛum tiyuzaḍ, ad tesɛum iyuzaḍ. Amek ara d-trefdem iman-nwen, ih? Ad tettabaɛem kan lalla ddewla-agi, ma ixeddem mmi-k, ad d-ittḥelli 2 tmelyunin, ad tɛiceḍ neɣ mac xaṭi? Nɛac akk ur nxeddem ara. Cfiɣ-d imawlan-iw ur xeddmen ara, ana nettɛici. Ulac duru ur tt-nesɛi, leɛmer walaɣ 100 duru, asmi t-walaɣ xelɛeɣ d acu-tent. Ad nesɛa tiɣeṭṭen, ayefki yella. Leḥcic n weɣrum yella, ciṭuḥ n wewren-nni nettawi-t-id, timẓin. Ad nečča bien, kullec nefṛeḥ. Yečča lmal, yefṛeḥ bab-is. Nɣeffel akk, nxeddem akk, ur nesɛi ara lweqt i lislam. Ur nesɛi ara lweqt ad nsel Allahu Akbar neɣ ddin n Ṛebbi neɣ, ur nesɛi ara akk lweqt akk. On n'a pas le temps. Acu ddin n Ṛebbi? Tuɣalem akk, i taddart tuɣalem akk civilisés, tuɣalem akk, taddart d les bottes. Les bottes i s-ilaqen. A xuya, ass-nni mi ara teffɣeḍ ɣer temdint tcebbeḥ, ad s costume neɣ s lḥaǧa. Wamma ilaq toujours la tenue de travail, ur tekkes ara ɣef uɛrur-ik di taddart. Ad tiliḍ toujours mecɣuleḍ. Ma i taddart i tzedɣeḍ, ad tiliḍ toujours mecɣuleḍ. Ruḥ ar dagi, les fermes akk, les fermiers. Zgan s la tenue de travail. Mi d-yers seg utraktur, ad inehher lmal. Mi d-inehher lmal, atan ilkuri. Mi yekfa ilkuri, atan yettuqam, amek i s-qqaren akkenni, izerreɛ. Pourquoi ? Parce que c'est une ferme. Un village d acu, c'est une ferme. Ad tɛic, ar tedder ddin n Ṛebbi lmal-nni. Ar teddakel lmal, kul yiwen ad yesɛu deg uxxam-is taɣaṭ, i umbeɛd, i ma tesɛiḍ taɣaṭ, ayɣer? Ad tesɛiḍ lfayda. Ad d-tawi qerwuca. Ad d-tawiḍ isni ṣurdiyen, ad tezzenzeḍ. Ad tesweḍ ayefki. Truḥeḍ ad txedmeḍ la chaîne uyefki neɣ ad tesruḍ ɣef uyefki. U leɣbar-nni-s ad txedmeḍ deg wakal-ik, ma tesɛiḍ ajardin, leɣbar iqelwucan ad txedmeḍ, ur tesɛiḍ ara l'engrais. Ad teẓẓuḍ lbaṭaṭa, ad teẓẓuḍ kullec. Tuɣalem akk a sidi qui coiffe, mi d-iffeɣ, netta yezdeɣ di taddart. Tu habites dans un village. D un village i tzedɣeḍ, ih. Mačči i temdint i tzedɣeḍ. Ad testikiḍ akk tisebbaḍin-ik, ad tuqameḍ akk tacettuyt-ik, acu yella, d acu, acu yellan di lvillage? D acu? Ad tedragiḍ tilawin s lfuḍa, amendil, truḥ ad tneqqec, acu? Ruḥ ar la ville, ad tafeḍ akk Allah, Allah, a sidi, tcebbeḥ, nutenti ad cebbḥent, ma bɣa ad dragiḍ yiwet, ad tt-taɣeḍ ɣef yiman-ik. Ẓriɣ ara nekkini. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Wagi c'est un sujet, ilaq ad s-neqqim yiwwas.